Crydd i'r ymwelwyr ar y llinell hanner. Peiniad Owen. Yr ergyd! A gol i Hilbert yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Blaenwr y Barri yn cadw i record ardderchog yng Cwpan Cymru tymor yma i fynd. Mae wedi sgorio ym mhob rownd. Murray'n troi. Llwyddo gael y bel ymlaen at Jack Barri. Barri. Ystyried yr gydio, mae'n troi, creu lle iddo fo hun. Barri! A mi oedd yr ymdrech o 20 llath ar y targed. Ond George Ratcliffe i lawr yn sydyn i'w chwith. Banad efo'r tafliad. Richards. Mynd i amser, trio creu lle iddo fo hun, y bas fach at Banad. Banad, heibi Billy Holmes. Y croesia teg at y postyn cefn, Peniad Owen! Yn glanio ar do gol. Crydd reit lawr, wrth y lle mae'n gornel. Teg at y cwrt bach, mae'n mynd. Bel nôl i mewn! A doedd hi ddim yn bell. A fe stopiodd pawb yn y cwrt Cosby am eiliad, fel i bod nhw'n gwylio lle oedd ymdrech Jack Barri mynd i lanio. Crydd i'r Barri, yng nghanol y cae. Wilmot, codi'r bel, i mewn i gwrt Cosby'r tîm cartra. A Peniad, Ben Markerton, yn syth at Alex Windel. Lawrence, gadael y bel i Lightfoot. Lawrence yn croesi'n y pen draw! A Peniad Mo Ali! Chwaraewr rhyngwladol Somalia sy'n dod ar tîm cartra'n gyfartal. A gwrandwch ar ymateb y dorf. Dyna mae o'n olygu. Ac efo 8 munud o'r hanner cynta'n weddill, mae'r Pirwynion yn ôl yn gyfartal. Swindel, codi'r bel yr entrychion, mae'n edlamu ymlaen. At ochr, cwrt Cosby'r Barri. Atkins yn troi! A fe darodd o hwnna'n wych. Rhif 10 yr Rhyl. A nid am y tro cyntaf pnawn yma. George Ratcliffe efo'r arbediad. Mae allan at Barton. Ymdrech Barton i basio. Yn taro'r dyfarnwr. Griffith yn cyflwyno'r bel i Wilmot i gael dechrau'r chwarae. Ergyd yn syth at Alex Windel mwy na lai. Mae'n digon hawdd i'r golwr. Os Banad darodd i. Cyddi. Cael y gora ar Morgan Murray. Cyddi'n parhau efo'r ediad. Owen tu allan iddo fo. Wilmot yno hefyd. Owen, teg at y postyn cefn! Be'n cael ei thynnu nôl! Ac yn y pen draw. Ergyd gan Elliot Richards yn cael ei rhwystro gan Mo Ali. Rhyl yn eistedd ofn. Barton. Codi'r bel ymlaen. Unwaith eto. Tîm cartra yn delio fo'r bygythiad a'r bas ymlaen i lwybr Archie Jones! Archie Jones! Yn rhoi'r Rhyl ar y blaen wrth i ni mewn i chwarter ola'r gêm. Mae yna ganlyniad syfrdanol ar y cardia yn y gogledd ddwyrain. Markerton i cur letraw, Saul Beniad, Ellis Williams, y bel yn ôl at Rhif yn ar hugain y Barri. Wilmot. Teg at y postyn cefn. A mae yna gyfla, a mae yna arbediad ar ail ergyd gan Dan Smith ymhell bell dros y bar. A gai hwnna oedd y cyfla i'r Barri. I cur lawr y cae, rwla neith rwan i'r Rhyl. Ratcliffe ymhell allan y gwrdd Cosby. Lansio'r bel lawr y cae. Os na gyfla. Chwarae'n parhau ar ergyd. Oedd hi ar y postyn. Ac arbediad
holl bwysig gan Alex Windel. Bydd bygythiad i'n drosodd eto, Wilmot, nôl mewn i'r cwrt, Cosby! A Markinson dros i ysgwyd. A dos bosib na dyna hi, y tîm o'r uwch gyngrair fod feddi o unioni'r sgôr.